Ulaon pamuli boru. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Tuhan i, ala asi dohot holong ni rohana boi hita pajumpang di bagasan ari na uli, ari na denggan on. Di na marlas ni roha hita sadari on. Dison ro do hami sian tongatonga ni hurianta, songon na mangadopi pesta pamasumasuonmu sian bagas ni jolo ni Tuhan i marhitehite naposona. Sidohononnami tu hamu ianakkonnami, selamat berbahagia ma hamu di na mamungka pardenggan parsaripeon parbogasanmu. Asa bahen hamu ma hata ni Tuhan na marharajaon di tongatonga ni keluargamuna. Asa keluarga sitiruon ma i di tongatonga ni keluarga dohot di adopan ni Tuhan i. Asa holong marsihaholongan ma hamu satahi saoloan tu dolok tu toruan. Di hamu amang, inang, orang tua ni pengantin, dison dipapungu hami do saotik tumpak pangurupion tu hamu. Molo tung na otik pe on ndang pola sihataon, tung na godang pe on ndang pola sipujion. Sai manumpahi ma Amanta pardenggan basa i. Sai ditambai ma di hamu pasupasu na suksuk i, angka rejeki dohot kesehatan. Asa sititi ma sihompa, golanggolang ma pangarahutna. Otik songon dia pe na hupatupa hami on, sai godang ma pinasuna. Jadi tu hamu na dua pengantin, tarlumobi tu boru nami, asa patuduhon hamu bahwa hamu sada ina songon si Maria, ina ni Debata, parbahulbahul na bolon, tarlumobi di tongatonga ni pihak na parsondukmu. Songon na nidok ni umpasa ma dohonon: Di ginjang marirang, di toru pabarbaran, badanmu ro sasirang, tondimu marsigomgoman. Habang ma siburuk, songgop ma tu durame, molo adong hamu na muruk, sada ma sibahen dame. Sahatsahat ni solu, sahat ma hu bontean ni Tigaras, sai leleng ma hamu mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma hu parhorasan.